Bangladecór hár uggwá professional departmentor cúkuriya adai gorónor baade, Bangladecór zonogonor cúkuriya adai gorónor baade, hás gorí Bangladecór prothom montri Doktor Yunus sábore aroz gorír, onuród gorír, request gorír, zibá añárar leader Ataullah Abu Ammar Jununi Hafizullah, zibá nizor ocúk loiyóre onorar decór mazé dabai goittó aiccé dé ére onora gereftar goijjó. Háfez Ataullare añára rahí sai. Háfez Ataullare añára mufti sai. Kiyólla buli hoilé íba terrorist no. Íba honó oforadi no. Íba honó terrorist no. Íba añára mozlumor Rohingyar leader Ataullah Abu Ammar Jununi. Añára mozlum maa boinaindóre kafire rape goijjé, zulum goijjé, genocide goijjé. Háfez Ataullah añárar leader-e fottí ekkán bodolar mazé añárar hókore loi dibolla buli, foran dibolla tíaiyé de endilla uggwá leader Ataullah. Añára íbare mufti sai. Añára íbare rahí sai. Añára Bangladecór fottí uggwá sorkaror cúkuriya adai gorónor baade añára acá gorí de añárar leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire añára mufti sai. Íbare rahí goríba buli añára onorar uore acá gorír. Kiyólla buli hoilé, íba añára Rohingya leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi de tolla. Íba añárar acá. Íba bade añárattú oinno leader nai. Íba honó moksód sára nizor foran diyóre añára Rohingyar azadi loi dibolla saádde. Endilla uggwá leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi. Etolla buli íbar uore añárar azadi de. Rohingya dec loi dibolla. Rohingya decót zai faribó de etolla. Añára Rohingyattún acá así íbar uore. Acá accíl de endilla uggwá leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi. Añára íbare rahí sai. Añára íbare mufti sai. Añára arekbar Bangladecór cúkuriyare adai gorónor baade añára Bangladecór fottí uggwá sorkarore request gorí de, onuród gorí de. Bangladecór Doktor Yunus sábore request gorí de. Añárar leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé de. Íba añára fura Rohingyar baf. Íba añárar acá. Íba bade añárattú ar uggwá neta nai. Íba añára fura Rohingyar hók loi dibolla buli tíaiyé de endilla uggwá leader. Íbar uore añárar acá asé ar biccáco gorí. Etolla buli añára onorar uore request gorí de. Añárar neta Háfez Ataullare añára hára hára rahí sai. Añárar neta Abu Ammar Jununi Háfez Ataullare bicí hom thaimor mazé rahí sai. Acá gorír Bangladecór fottí uggwá sorkaror uore. Onora añárar fottí ekkán request ore rakíba buli. Añára Rohingya mozlum maa boinainde acá gorí onorare request goijjí de. Añárar leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire hára hára mufti gorí diba diyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.